Yan! Eyo yan! Diyan kamo mauurag, kamong mga babae. Porkit padangatong kamo kang sarong lalaki, inaabuso nindo. Porkit padangatong kamo kang sarong lalaki, niluloko nindo. Porkit seryoso sa indong sarong lalaki, ginagago nindo. Porkit seryoso, hinahayaan lang nindo, binabaliwala lang nindo. Kamong mga babae, pagpadangato na kamo kang sarong lalaki, padangato nindo. Taang mga lalaki, arog mi, panagpadangat kami, totoo, mayong halong hambog. Maray kamong mga babae ta, panag-break, pagkaagay, gutulos bago. Kami mga lalaki, panag-break, move on muna. Tagrabe ang kulog. Maray kamo ta, arog kamo kay mga babae, easy lang, pagkaagay, gutulos bago, gutulos kakiragan. Kaya kami mga lalaki, paano man pala, si pagkaseryoso mi. Kaya kamo mga babae, panagpadangat kamo. Patas, padangat kamo kang sarong lalaki, padangaton manindo, bagutong pagpadangat nindo, basta-basta lang. Kaming mga lalaki kay panagpadangat, padangat mi talaga, seryoso kami. Bagong araw ka mga babae, porkit seryoso ng sarong lalaki sa inda, niloloko ninda, binabayaan ninda, pinapaasan ninda, binabaliwala kung ano-ano na sana. Sa bagay, araw talaga kayo ng mga babae, basta-basta lang magpadangat, bagong araw ka mga lalaki, seryoso. Da!